Inussiarnersuuvunga. Nalinginnaasumik inuit aluu. Kisianni uanga marloriartarpara. Aluu, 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 aluu. Taava arrajaasuulinnut taanna taamaattuaannartussaasoq nalunngereerpara. Uannullu qiagisooreerama. Tassa ima nukappiatoqatut inoorujuutukarujoor malinnaarujoor. Tassa taama ajorinnginnakku taamaarusaarpoq. Nipilersortartuunini, nipiissaasartuunini immiussisartuuninilu ilisarnaatigai. Porpi inuit allat assigalugit ataataqarani peroriartorpoq. Allanit allaaneruvunga. Taallaq tusaasarput Allaaneruvunga, Enok Poulsenip inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit, Bent Ole Brandt Porpimik aamma taaneqartartoq isumassarsiorfigalugu taalliaraa. 2023-milu ataqqinaammik Kodamit nersornaaserneqarluni. Suliarisimasarpassuarnut qujanaq. Taanna ataqqinaatigaat. Ukioq mannalu ataqqinaammik nersornaat Bent Ole Brandt. Porpi uani aallakaatitami ilisaritigitigalugu ilaatigut suliai misigisaalu pillugit unikkaartissavarput, isiginnaarluarisi. Piffissamut utingaatsiartariaqarpugut. Bent Ole Brandt Porpi G60-ikkut aallartereersut, tassa Nunatta ineriartortinneqaleruttorfiata nalaani 1965-imi juulip ulluisa 13-ianni Aasianni inunngorpoq. I Egedesminde bor der lidt over 3.000 mennesker. Det svarer til en mindre station. Taamanikkut 1966-imi Aasianni 3.000-it sinnilaarlugit innuttaqarpoq. Aasiaat qangaaniilli ilaatigut tunisassiorfittut, atuarfeqarfittut, ilinniarfeqarfittut, amutsiveqarfittullu ilisarnaatigai. Aammali Aasianni tusaamasanik nipilersortartoqarlunilu qangaaniilli qittannersuaqartarsimavoq. Kommunillu kattunnerisa kingunerisaanik maanna Kommune Qeqertalimmik taaguuteqarpoq. 2023-mi ukioq naalersoq Porpi ilisaritikkumallugu pulaarparput. Inuttaalu ilisaritissagutsigu meeraaneraniit aallartittariaqarpugut. Meeraanera nuannersorujuuvoq, tassami eqqaamanerpaasarpara angerlajaaq illoqqimassinnaanagu, tarrissinnaanagu, tassa taanna eqqaamanerpaasarpara, tassa naalanniarsarisarput tarrinnaveersaarlugu meeraanikuuvunga. Angajoqqaat kikkuuppat? Anaanaga Margrethe-mik ateqarpoq. Ataataga naluara. Apeqqutiginikuugaluarpara aamma naluara. Ujartornikuunnginnakku. Kisianni 66-imili aallarsimagami Nuummut arsaattunik isiginnaariartorluni. Arsaattulerisartuusimagami taavalu uteqqinnani. Taava Aatakkunnilu peroriartorlunga. Angaarpassuakka, ajaarpassuakka tassami taakku illungaatsiamiikkami qanga inuppassuusarallarmat. Taakku peroriartoqatigaakka angaakkukka, ajaakkukka. Ilaqutariippassuullusi. Ilaqutariippassuillu iluani. Taava ila aappartaaraangamik teqqaasarput taamanikkut allamut nuussorpoq. Ikiliartorusaannguaq. Aanakkunni peroriartorneri suut nuannersut eqqaamavigit? Nuannersorparpassuupput, angalaarnerit aasakkut pisarput annertoorujussuaq. Taamanikkut arfininngornikkut atuartarallaratta ila ukiumut atuarfik naannerusarami feriajaarnerulluta kingusinnerusukkut aallartittarluta arfininngornikkut taakku tiimeqartarnigu. Taava aallajaartarnikuuvugut makkunani Kitsissunnguakkunnu imeqqutaallu manniliarluni. Tamakku pereeraangatta taava angalaalunnerit aatakassanga ilagalugu taamaanngikkaangat angaara Luujugalugu aamma ilagalugu. Tassa taassuma taanna ilaginerpaanikuuara angalanermi. Arlaatigut meeraaninni aatakkuppit ilinniartissimavaat soorlu immaqa piniarnermut. Sunik ilinniartippaatit? Naamik, tassa inuk nammineq tipajaartitaaginnaavittarpugut. Naluara tassami nammineq aamma ila immaqa ilikkarnissaq nammineq pinerusarpaat. Ajorarsuussiminiinnartarpoq una ulorianarpoq, una ulorianartunut taamaallaat ajorarsuussiinnartarput. Taavalu ajortoqaraangat kukkugaluallaraangatta, ajunngilaq, ila oqaatsit tamakku nuannersorujussuusarput naamik annertunerusumik. Meeraaninni tassa imaattoq. Anaana taareerpat qatannguteqarpit? Suu, qatanngutigiit sisamaavugut uanga angajullersaallunga tassa ataataqarneq nalullugu. Taava taakku nukkakka marluk Najanga, taava nukkakka marluk taakku toqunikuupput. Taava Najanga suli uuma. Allanit allaaneruvunga. Ataatalu kinaasoq naluara. Meeraattut kanngusaarneqartaqaanga. Tamanna suli eqqaasarpara. Ataataqanngitsuunermi misigisimasatit suusimappata? Qaatoqqaarninni taanna annertunerusumik malugivallaarsimanngilara kisianni imanna eqqarsarlualeriartortaqattaalernermi nalaani allanngoriartupiloorpunga soorunalimi qeqariartornerup tungaanut akutaavunga taavalu angaakkukka tamarmik taartuinnujaqarlutik. Tamatuma nalaani eqqumiitsorujussuarmik tassa pissusilersulersimavunga. Naluara sooq kisianni paasiartornerani taanna paasivara Inuk eqqaanerani, tassa immikkut uanga tassa inuuniarsarilersimavunga taamani paasigakku taamaannera. Kisianni avissaariartorusaarsimavakka, ilaquttakka pissutsit aallaavigalugit. Tassami qanoq taasariaqarnersoq taanna inuttut ajornartorsiutit imaluunniit inuttut periusigut uanga kulturi allaminngaanneertuusimagunarami ila eqqarsariaasera Allarujuugami, taakkunanngaanniit allaanerujussuaq oqarluaannarlunga uanga arrajasooreersuugama taanna kammalaatima tamarmi nalunngilluinnarpaat. Oqaatigerusunngikkaluarlugu oqaatigiinnartariaqarlugu. Arrajanersuarmi aamma nammineq akornusersortarpaanga. Tamakkulu puttallakaapput tassani, ataataqanngitsuuneq taanna aallaaviusoq paasiartorusaarpara soorlu taamaassimanersoq. Qinngarsuunik allallu taakku aamma isiginikuuit? Suli taakku oqaasinnguuffiginngilakka annertunerusumik. Ataasiaq ukiut kingulliit taamaallaat oqaasinnguilaarpunga, angaamma taassuma Louip panianut, Ilulissani aasiveqartoq. Oqaasinnguilaarama annertoorujorujussuaq soorlu katapalluppara. Soorlu eqqissiallannerujussuarmik oqaatigisinnaanngisara oqaatigeriataarakku tassunga. Taavalu eqqissiallannerujussuup tikillugu taavalu tullissaanut alloriaqqinniajuleqqallunga soorlu qanoq isumakkeerinniarsarissanerlunga paasinissapileqqavara kisianni nammineerusaarneq taamani ajorinngilluinnarpara kisianni tassa soorunalimi eqqarsaatit arlaannik takkuttartamakku. Nalligeqqusaarlunga oqanngilanga. Inuunermi tunissutaajani. Inuup taalliaani, imartoorujussuugami illillu isumassiorfigineqarlutit. Taallaat tusarakku eqqarsaatit suut takkuppat? Tassa bassilertussaallugu guitareerlugu nalunngilara ataasiakkaareerlugu. Taava erinarsoreeraa basserniarsarileraluarakku. Taallaat tusaajutigalugu. Naamik tassa uannut imaattortaqattaarmat. Bassi iluatsinni ajulerpara. Taallaat tusaaqqunerni pikilligaluarlugulu tusaaqquunaajulerani. Taava tassami. Eqqarsaatit annertunerpaartaa uangaannaanngilaq, allarpassuarnut aamma tunngavoq taanna naak eqqissiallannartorujuuvoq taallini taamaattunik tusanngisaannarluni taava tusalerluni. Naak tassami qiarujussuaqqaarpunga soorunalimi. Taava taamaasinnarluni. Neriuutigilerlugu. Naa, aamma allat ataataqanngitsut aamma tusaqqunik naa qanoq aamma iluaallagitigissuaat. Enok Poulsenip Bent Ole Brandt kammassuaraa. Porpillu oqaluttuaanut Enok aamma attortissimavoq. Tassa, kammassuaq Bent Ole tusarnaartitsereernikuulluta umiarsuarmi oqaluttuarujoorami meeraalluni qanoq nammineq misigisimalluni aamma ataataqannginninni pillugu. Immitsinnut assigiipajaaratta uanga soorunami, ataataga nalunngilara aamma angimerivara kisianni tassanngaanniit tammarnerata timitaqanngitsumik, toqusutut, eqqaaneqarnera. Meeraallunga Bent Oletullu, misigisimasutut ikkakku. Bent Ole takunngisaannarpaa ataatani. Kisianni tassiinnartaatigut assigiipajaarluta. Ataataviit ujartarsimaviuk? Naamerluinnaq uinngisaannarnikuuara. Kisianni eqqarsaatigisaraluarpara soorunami. Ukiut kingulliit eqqarsartorujunngoraluara aaversinniarlugu tassami. Taakku nutaaliat nassaartaqattaartut ilaquttaminnik. Taakkua assut ussernartorsiorfigisaqattaaleqqagaluarpakka. Imaassinnaavoq qatannguteqartunga. Kisianni soorlu Europamiittoqaraangat nalunngisannik assiliisoqartarpoq assigeqqissaaqqissaajusakkannik. Aammalu ilai guitarertarlutik soorlu ila taama nalunarnermut pissanganaasattorujussuugaluarpoq. Sapiliusaannartaqattaarpara. Ilaqutariinnartornissaa eqiagisutut isikkoqartippara. Inoorusaarnera taamanna ajorinnginnakku. Oqaatsillu pingasut atorlugit imminut ilisaritissagunik qanormita oqaasertalissavaa? Asukiaq, inussiarnersuuvunga, nalinginnaasumik inuit aluu. Kisianni uanga marloriartarpara. Aluu, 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 aluu. Tassa marloriartuaannarpara oqaasii taanna aamma allaanerulaarusullunga allanik. Taava arrajaasuuninnut taanna taamaattuaannartussaasoq nalunngereerpara. Qanoq ilisinnaanngilara. Uannut suliarnissara eqiagereerparakku. Uannullu eqiagisooreerama. Tassa ima nukappiatoqatut inoorujuutukarujooq. Malinnaarujoq. Tassa taama ajorinnginnakku taamaarusaarpunga. Naak inuttut imminut eqqartornissaminut oqaaserpassuit atortanngikkaluarai. Nipilersornerup silarsuaaniinnera immikkut maluginiagassaavoq. Bent Ole Borphi maanna ataatsimik qitornaqarlunilu marlunnik ernutaqartoq. Meeraallunili angerlarsimaffimmini oqaluttartup nuutaanik LP-mik tusarnaartarsimavoq. Oqaluttartoq oqaajarsimagaangat meqqutip Noah naperiarlugu oqaluttartumut oqaliuteriarlugu eqqissiivilluni nipilersukkanik naalaartarsimavoq. Bent Ole Brandt 13-inik ukioqarluni apersortikkami angaminiit guitarimik tunisissimavoq. Qaammatit marluk qaangiummata scenemut qaqisimavoq, taamanimiilli maannamut appisimaarfissanngoraangat nipilersoqataasarluni. Pulaffigereersimassavara immaqa naalli iluani naluara, tassa imaluunniit tassami, tassa qanga silami allaat nipilersortarnikuupput kastarfiup silataani taavalu kassersortarfimmi. Klubbikkunni nipilersortanngikkallarmata kassersortarfimmi, 76-ikkut, 77, tassa tamakku nalaani marserneq, nipilersortunik tusarnaarneq silataani, kassersortarfiup silataani, igalaani, nipilersortunik tusarnaat isiginnaarneq. Angerlaqusaanissaq tungaanut. Ungasittorsuunnginnatsigu aamma. Immaqaana soqutigereersimagiga nalusimanngikkaa angama Louiugalup guitarimik tunivaanga. Immaqa paasisimagaa malugereersimagaa soqutigisarigiga. Klubbimi nipilersortoqartarami tassa innerulakkut appisimaartaramik. Taakkua isiginnaarujoortarput, tusarnaarujoorlugit. Taava guitaritaarnermut kingorna marsileriataartorujunngorlugu Kaalera Raimari. Tassa taannaannaavik. Unnuk naallugu ataaniiginnaavik tusarnaaqqissaarlugu stilia taamaattumik nalunngilaartorujussuuara ilaarsinnaallugu taamanikkut. Guitarillaqqittorpassuit allat nalunngilanga kisianni taanna ingasakkami Kaalera Raimari taamani assaa eqaattorujuulluni. Tassa taanna aalajangiussimavara, taanna marsingarissallugu. Taamaallunga taassuma periusi atortarpakka immiussinerpassuarni. Kaalera Raimari qujanarujussuaq. Aamma illit sunniuteqaqataaqaat annertuumik. Nipilersorneq aallunnerulerakku qanoq aallartippit? Massakkut nalunngilluinnarpoq raatiumi tusarsaasartoq Aqqalup Frans Johansen. Tassa klubbimi nalinginnaasumik ulluinnarni illoqarfimmiut taamanikkut inuusuttut klubbi aqukkamikku ullukkut inoqariataartarpoq, inoqariataarnera eqqoraarakku taava iseriataarluta iluani sumi pequernani ikiuunniarsaraluni arlaannik taava taanna Aqqalup Frans Johansen trommerniakujuttaa taava basserniakujuleriataarama. Taava taanna erinaq ataaseq Fruanniitaanngikkuni Juanniita nuannerluinnaqqissaartaasumik Aqqalup tassa siullersaalluni taanna trommertoralugu marluinnaalluta bassimut ilinniartillungalu basiffinnik. Taamani taanna pivoq siullerni pilersorneq. 14-iliisimatsiassasunga taamaalillunga. Taamaalilluta. Kiunitsiannguaq qaammatit marluk qaangiummata scenemiippunga. Uangalu Ole Christiansen, Martin Steenholdt, Christian Nielsenilu. Taakku sisamaalluta appeqqaarpugut. Inunnut tusarnaartoqarpoq, piginnaanillu qaangiuteqartoq tusarnaartoqarluta. Taamanikkut aamma pissanganaqisoq scenemut qaqeqqaarnialerneq. Ippullugu utaqqikatanneq. Porpip nunatsinni nipilersoqatigiit tusaamaneqarluartut ilaat Issarnerit. Qinngornerillu pingaarnertut nipilersoqataaffigisarsimavai. Porpip nunatsinni nipilersoqatigiit tusaamaneqarluartut ilaat soorlu Marinakkut aamma nipilersoqataaffigisarsimavai. Soorlu Marinakkut saqqummersitaat Utaqqivunga immiunneqartussanngormat Porpi peqataasimasoq. Qasigiannguarmiu nipilersortartoq Hans Lange Porpip aamma ernersiarisarnikuusimavaa. Nipilersornerullu silarsuaani 1980-ikkut aallartilaarneranni ilisarisimasariilerlutik. Simiuni uterninni taava Martin Steenholdt, taava Søren Kaspersen. Pingasuulluta, triuulluta, sinerissami erinniat taalliarpassui tusarnikuusagut nuannersut ilaarlugit qititsisarpugut Martilu periakkaalluta bassikitaari. Taamanna ingerlangaatsiareerluta. 83-ikkut ingerlanerani 84-ikkut aallartikkiartungajalernerani Hans Langiungaluaq ilannguffigivaatigut, uanga ernersiarilerlugu. Taava qinngornermi nipilersoqatigisarlutigu taava ilaarsaqattaarluta atukkagut Hansi ilagileraatigut atukkagut ikalerujussuartaramik ilaarsinnaasarpassuagut. Taava aasakkuunerusoq aasarnerani taava Mads Grunwald tikikkaangat taava ullorissanngortarluta. Tassa taamaattumik tassanili nalunngilereertorujussuugakkit taakku Qasigiarmiut erinaataat allarluinnartartaraluartut. Aasiammiut naleqqussarlugit taktiiat allanngortilaartarnikuugakkit. Hans Lange ilinnut qanoq inuk pingaaruteqartigisimava? Tassa qinngornerup nalaaniinnitsinni, ilagillatsiarnerani ukiup ataatsipajaa assut uatsinnut tassani ernersiarigakkumi, ilikkangaatsiarujussuaqqavugut assulornak taavalu uterluni aallarmat sivisulaamik takoqqinnikuunata aatsaat tassa Marinami immiussinialeratta aatsaat takoqqilluta. Marinakkut aallartimmatigit aamma nuannersunik misigisaqartarsimassuuppat? Tassa saqqummeriataarpugut, innersuarni ateqarluta immiussiartoratta saqqummileriallaratta Marinamik ateqalersimalluta. Tassa eqqumiitsoq nuannersoq siulleq. Ila tamatta ilupaaqarrakkatta tunuani allaqqasoq innersuit immiussiartorluta. Taava saqqummileriallaratta Marinanngorsimalluta. Tiguneqarluarnersi, tassa nuannarineqarluarnersi qanoq ippa? Angalanigut tamarmik nuannersorpassuaqarput, soorunalimi aamma nuanniittortaqarlutik. Kisianni amerlanerpaat nuannersorujuupput, scenemiittarnerput nuannersorujorujussuusarpoq. Aallarteqqaaratta imanna annertunerusumik nalusorujussuuaatigut, aatsaannguaq erinaq uteqattaalernerani atitaannut uteqattaalerluarmat, nuannarineqarnera annertuseriataarujussuartoq. Immaqa nipilersoriaaseq tassanerpiannguaq, taakkorpiannguaq, taamatorpiannguaq atortaqattaartarnerinik, taava sungiusseriataartut. Soorlu erinaq allanngortiterivallaalereeratta erinaq nuannerunnaajusattarami. Taava taamanna atoqattaaleraangatsigit nuannerusaaginnalertarami. Taava fastesimik sukkassuseq taanna tempo taanna. Taava aatsaat tusaqqornartorujussuanngortarami annertusillutillu uteqattaalerneqarluttalertarami. Nipilersortartuulluni soorlu Marinakkut nalaani imaat. Qitikkiat nuannaartarnerat ilissinni nipilersortartuulluni qanoq ippa? Tassa saqqummeqqaarnitsinniillu tassa inoqarluartuaannaavippoq massakkumut ukioq manna qasseriaqatiginerpara immaqa pingasuugunarpoq aamma inoqarluartaarpugut aamma maani Aasianni banderisakka Marinamut, Marina erinaq tassa Marinarluta Aasiammiunut nipilersoqateqaraangama assut iluatarsuartarpunga. Soorlu biilitrommerluni uanga bassertoq angerlannguaq guitarertoq Mariara pattattoq. Taava nipit atorusutat, nipit immiussigatta atukkagut Mariaqqap torrallaqqissaarlugit atortaramigit. Siullermik Marina aatsaat erinarsuleraangat erinnat ilisarineqartaramik. Taava massakkut maani Aasianni nipipaarimi nipilersortaqattaarnitsinni soorlu appikkaangatta nipit ilisarnarsereertarlutik pattagissat nipit. Taava taamaalilluni appiinnartut, ila tamakku takkussuutilertartut tupannartut. Originaleqattaarluni, nipilersorneri originaleqattaarluni. Eqqaagigaana seqinnertumi silagissumi nuannersumi. Hansi tassa ajoraluartumik toqukkut qimagutereerpoq. Ernersiarinikuuat. Eqqarsaat suusimappat peerummat? Immiussinitta nalerpiaaniippoq, inuuneq ingerlaqqissagu immiunnerat nalerpiaaniippoq. Tassa taanna artornangaatsiarpoq. Grundbogi immaqa, grundbogi qanoq nassuiassanerpara. Immiussineq siulleq taava aallartikkatsigu CD-nik sisamanik pajuppaanga. Assigiinngitsorpassuit erinarpassuit. Taava taakkunanngaanniit erinnat 20 tungaanut qinerpakka. Taava kisianni quliinnaat immiuttussaagaluarpagut. Kisianni tassami ajunaarnerat kingorna suna tamarmi unitsiusakkaluarpara. Taava anaana taavalu qatanngutaariita Qasigiannguanukaarama Tassa oqaloqatigiartorluta suliaq uanga tassa eqqarsaatikka tassa ingerlaqqissinnaanngilanga. Taava qujanartumik anaanaata tassami najaatalu piumaffigeriataaraminga nuannarisaajuna, nuannarisarsiuna suliaq naammassissuat. Tassa assoroorsimaqaanga naammassiniarsaralugu taamani ila kisimiittorujunngortuusillunga qujanartumik, Julius Larsen piumassusilerujussuugami immiunnerani ikiortigilluartorujussuuara annertoqutigalugu susinnaanngisakkalu tassunga suliarititaqattaarlugit ila, uanga nammineq annertunerusumik nukillaajusaqqaasakkama tamakku qaammatit nalaani. Taava Julius ikiortigilluartoq taannalu aamma quttatissaqarfigerujussuartorujussuuara pikkorilluinnarluni aamma suliami maniguulluni sukataaqatigigaminga naammassinissaa aammalu iluatsilluarparput. Immikkoortumi siullermi Bent Ole Brandt unikkaartereeratsigu immikkoortup aappaani kingullermilu qilanaartuutigalugu Porpip ilaatigut suliai nipigissaasarneralu sammiumaarpagut.